Danas je 9. april 2023. godine, nedelja. Negdje oko 9 časova ujutro. Krećemo na zimski uspon na Veliki Žurim. Njega još ne vidimo. Ovo tamo što vidimo je Mali Žurim. Pada snijeg. Veso ispred mene, Goran je negdje tamo u doljinu. Evo ih tamo. I dva druga iz Nikšića. I put nije očišćen. Ostavili smo malo dalje auta. To je bilo to za sad. Planina Lukavica, Baračke planine, Mali Žurim ispred nas, Veliki malo dalje isto ispred nas. Fino, lijepo. Moja malenkost, Goran Stanovčić, Veseljko Đukić, Goran Komar. Idemo na zimski uspon na Veliki Žurim. Mali Žurim, Veliki Žurim, planina Lukavica, Moračke planine. Tamo iza je Kapitanovo jezero, Moračke kape, najviši vrh Moračkih planina. Poslije sat vremena penjanja, evo nas skoro na podnožju Malog Žurima, a ovo se sad otvara Veliki Žurim. Lijepo, fino je vrijeme. Moračke planine, prelijepe. Evo i Goran sa društvom stiže od ozdola. Još puno snijega, baš puno. Zaleđeni kolar. Moraju se koristiti cepini. Dobro. Dobro. Sve uredno. Mali Žurim sa sjeverne strane. Mala pauza pred uspon na Previju, Veliki Žurim. Put kojim smo došli. Lijepo. Završen uspon ka Previji prije penjanja na vrh Velikog Žurima. Evo našega Vesa, Gorana, drugova iz Nikšića. Mali Žurim, prelijepo. A ovo za snowboardere pravo. Pravo. Moračke planine. Približavamo se Previji. Bobo, Pinjo, Goran, Veso. Moračke planine. Puno snijega. Prelijepo. Baš prelijepo. Od ozdola smo izašli. Tamo je daleko smo ostavili auto. Mali Žurim. Prelijepo. Evo nas na Prevoj. Imamo još jedan uspon od vrha. Tamo je Veso. Goga. Prelijepo. Prelijepo. Veso nije bio na Žurimi, nego je vrhunski doček. Pinjo, Bobo.
I idemo dalje. Spavanje, obavezno. Završni uspon, Goran je tu ispred nas. Bobo i Pinjo su tu sa mnom. I idemo pomalo. Lijepo. Baš lijepo. Približavaju se oblaci. Moramo malo požuriti. Ja uvijek sam bolj, ne mogu na spavanje, Završni uspon. Kao veliko žurimo. Nebeska bjelina. Moračke planine. Planina Lukavica. Strahovito lijepo. Veliki uspon. Ali na sreću završni. Vrh velikog žurima. 2 sata i 30 minuta. 2035 metara nadmorske visine. 5 km i 200 metara. Goran Stanovčić, Veselko Đukić, Goran Komar, Pinjo i Bobo smo se isprijeli. Moračke planine, planina Lukavica, pada snijeg. Fenomenalno. Fenomenalno. Dosta je hladno, vraćamo se nazad. Evo nas, dolazimo skoro do glavnog puta. Imamo još 1 km do auta. Veso i Pinjo nilaze, Goran i drugi Zikšića su još daleko. Mala riječica, sve puno vode, predivno. Lijepo. Lijepo. Pada snijeg. Ostaju na mali i veliki žuren. Još jedan fini dan. Još jedno fino planinarenje. I evo nas na odredište. 4 sata planinarenja. 2,5 sata uspona. Sat i po spuštanja. 10 km 400 metara. Pada snijeg. Fino. Sad se vraćamo nazad. Toliko za danas.